La pluie s'abattait sur la Sagrada Familia comme une malédiction divine, transformant les flèches gothiques en lances acérées qui perçaient le ciel bas de Barcelone. Emmeline, les yeux rivés sur le sol mouillé, murmura d'une voix brisée, « Je ne peux plus. Sarah. Pas comme ça. » Et dans ce silence qui suivit, le monde entier sembla s'effondrer, emportant avec lui 6 années d'amour forgées dans le feu des nuits volées et des promesses chuchotées. C'était un soir d'automne 2025. Et la ville, cette amante infidèle aux rues labyrinthiques, assistait à leur chute sans un mot. Emmeline, la médecin résidente aux mains agiles qui avait sauvé des vies dans les couloirs stériles de l'hôpital clinique, sentait son cœur se déchirer comme un fil trop tendu. À 32 ans, elle portait encore les traces de leur première rencontre, une cicatrice invisible sur l'âme. Née d'un regard croisé dans un café parisien 6 ans plus tôt, avant que le destin ne les exile vers cette Espagne ensoleillée mais si cruelle en ombre. Sarah, son ancre, sa tempête, se tenait là, immobile sous l'averse, ses boucles noires plaquées contre son front comme des serpents noirs de méduse. À 30 ans, elle était toujours cette artiste peintre aux doigts tachés de couleurs. Celle qui avait transformé leur petit appartement du quartier de Gracia en un sanctuaire de toiles vibrantes et de rires étouffés. Mais ce soir-là, les rires étaient morts. Emmeline avait prononcé les mots fatidiques après une garde interminable, rentrant chez elle avec l'odeur du désinfectant collé à la peau et une lettre froissée dans la poche, une lettre d'acceptation pour un poste à Madrid. Un tremplin vers une carrière fulgurante, mais un exil forcé. C'est pour nous, Sarah. Pour notre avenir, avait-elle plaidé plus tôt? Mais les mots sonnaient faux même à ses oreilles. Sarah avait ri. Un rire amer qui s'était mué en sanglots. Notre avenir? Ou le tien seul? Emmeline? 6 ans. Et tu me sacrifies pour un badge et un salaire? La dispute avait éclaté comme une tempête sirocco, emportant les vases en céramique catalane et les photos encadrées de leur voyage Séville sous les orangers. Les falaises de Costa Brava où elle s'était juré l'éternité. Emmeline, épuisée par les nuits blanches à l'hôpital, avait craqué la première. Tu ne comprends pas. Je meurs ici, à réparer des corps brisés pendant que tu peins des rêves sur des toiles. J'ai besoin de plus. Sarah. J'ai besoin de... Elle s'était tue. Les mots trop lourds, de reconnaissance, de liberté, d'un amour qui ne l'étoufferait pas. Sarah avait reculé, blessée au vif. De plus, moi, je t'ai tout donné. Mon cœur, mes jours, mes nuits. Et toi? Tueront tout pour un rêve égoïste. Les larmes coulaient maintenant, chaudes contre la pluie froide. Et Emmeline avait tendu la main. Mais Sarah l'avait repoussée. Va-t'en. Pars à Madrid. Mais ne reviens pas. Elles avaient erré dans les rues de Barcelone cette nuit-là, séparées par un océan de silence. Emmeline, hébétée, s'était réfugiée dans un bar du Raval, un lieu sombre où les expatriés français noyaient leurs regrets dans du vin rouge âpre. Assise au comptoir, elle revoyait leur début, Paris, 2019. Un atelier d'art où Sarah exposait ses toiles abstraites. Des explosions de bleu et de rouge inspirées par les toits de Montmartre. Emmeline, alors interne en médecine, y était entrée par hasard, fuyant une garde cauchemardesque. Leurs yeux s'étaient croisés au milieu d'une foule de critiques snobs, et Sarah avait souri un sourire qui avait percé les défenses d'Emmeline comme un rayon de soleil à travers les nuages. Tu as l'air d'une femme qui porte le poids du monde sur ses épaules? Avait dit Sarah,
tendant un verre de vin. Emmeline avait ri pour la première fois depuis des semaines. Elles avaient parlé jusqu'à l'aube, de la solitude des grandes villes, de l'amour qui guérit mieux que n'importe quel médicament, de rêves d'ailleurs. Quelques mois plus tard, Sarah avait suivi Emmeline en Espagne, quand un poste de résidente l'avait appelée à Barcelone. Pour nous, avait-elle dit en emballant ses pinceaux. Mais l'Espagne, avec ses fêtes endiablées et ses passions latines, avait vite révélé ses fissures. À l'hôpital, Emmeline excellait, diagnostic précis, main ferme lors des chirurgies d'urgence, un don pour apaiser les familles en deuil. Mais chaque succès creusait un vide. Sarah, de son côté, luttait pour percer dans la scène artistique barcelonaise, ses expositions se soldant par des critiques tièdes et des factures impayées. Peins pour ton âme. Pas pour eux. Lui soufflait Emmeline les soirs où le doute rongeait Sarah. Mais l'âme, elle, se fanait dans l'ombre de l'ambition d'Emmeline. De retour à l'appartement ce soir-là, Emmeline trouva la porte entr'ouverte, un sac à moitié fait sur le lit. Sarah n'était pas là. Un mot sur la table, je pars chez ma sœur à Valence. Réfléchis. Si tu m'aimes vraiment, reviens-moi. Les mots dansèrent devant ses yeux embués. Emmeline s'effondra, les sanglots la secouant comme une fièvre. 6 ans. 6 ans de matins enlacés sous les draps de lin, de dîners improvisés avec du paella et du cava, de promenades main dans la main le long de la Rambla, ignorant les regards curieux. Et maintenant, ce vide béant. Les jours suivants furent un brouillard. Emmeline accepta le poste à Madrid, signant les papiers d'une main tremblante. À l'hôpital, ses collègues remarquèrent son air hagard. Todo bien? Emmeline? Demanda Maria, l'infirmière en chef. Une Catalan robuste aux yeux perçants. Emmeline força un sourire. Si. Todo bien. Mais rien n'allait. Les nuits. Elles revivaient leur dernière étreinte? 6 mois plus tôt. Après une exposition réussie de Sarah au Macba. Sarah, rayonnante dans une robe rouge sang, avait murmuré à son oreille, « Tu es ma muse? Ma vie. » Emmeline avait cru que c'était éternel. Madrid l'accueillit avec son aridité impitoyable. Ses boulevards larges et ses hôpitaux tentaculaires. Emmeline s'y installa dans un appartement anonyme du quartier de Salamanca, meublé de IKEA et de regrets. Les premières semaines, elle noya son chagrin dans le travail, garde de 12 heures, conférence sur la cardiologie. Un rythme qui l'empêchait de penser. Mais Sarah hantait ses rêves, son rire cascadant comme une fontaine de la Plaza Royale, ses doigts traçant des arabesques sur sa peau nue. Un soir, après une opération ratée, un patient de 25 ans, victime d'un accident de moto, qu'elle n'avait pu sauver, Emmeline craqua. Elle appela Sarah, le téléphone collé à l'oreille comme un talisman. La voix à l'autre bout fut froide, « Qu'est-ce que tu veux? » Emmeline? Les mots se bousculèrent, « Excuse. » Promesse. Un « Je t'aime » désespéré. Sarah soupira. Trop tard. J'ai rencontré quelqu'un. Ici. À Valence. Elle me voit. Vraiment. Le clic de la ligne coupée fut plus douloureux qu'une incision. Emmeline erra dans les rues de Madrid. La Puerta del Sol illuminée comme un carnaval moqueur. La trahison était-ce une trahison? La rongeait. Sarah. Avec une autre.
Une artiste? Peut-être. Ou une professeure aux idées libérales. L'image la torturait, des lèvres qui n'étaient pas les siennes sur la peau de Sarah. Des mains qui exploraient ce qui avait été sien. Pourtant, au fond d'elle, Emmeline savait que c'était sa faute. Elle avait rompu la première, choisissant l'ambition sur l'amour. Mais le cœur, ce traître, refusait la logique. Elle écrivit des lettres qu'elle ne posta jamais. Des pages entières de confessions, tu étais mon Espagne. Ma chaleur dans le froid de la médecine. Sans toi, je suis une étrangère dans ma propre vie. Les mois passèrent, et Madrid devint une prison dorée. Emmeline grimpa les échelons, chef de service adjoint. Invitation à des congrès à Paris. Même une brève idylle avec une collègue. Anna. Une chirurgienne aux yeux verts et au rire franc. Mais Anna n'était pas Sarah. Les baisers sonnaient creux. Les nuits étaient solitaires malgré les corps enlacés. Tu portes encore son fantôme? Murmura Anna un soir, avant de partir. C'est alors que le lien se brisa vraiment pas par une rupture, mais par une nouvelle inattendue. Un appel de Maria. L'infirmière de Barcelone, Sarah est à l'hôpital. Un accident. Elle demande après toi. Le monde d'Emmeline s'arrêta. Un accident. Sarah. L'hôpital clinique. Ce lieu maudit où tout avait commencé à se fissurer. Elle prit le premier train pour Barcelone. Le cœur battant comme un tambour de Semana Santa. La pluie avait cessé. Mais le ciel restait bas. Oppressant. À l'hôpital. L'odeur familière la frappa, antiseptique. Peur. Espoir ténu. Maria l'attendait dans le couloir. Le visage grave. Elle a eu un accident de voiture. Rien de vital. Mais elle a perdu le bébé. Le bébé. Sarah était enceinte. D'une autre. Le sol se déroba sous Emmeline. Un enfant, le lien ultime. Celui qu'elles avaient tant désiré ensemble. Mais que l'ambition avait repoussé aux calendes grecques. Elle veut te voir? Dit Maria doucement. Emmeline entra dans la chambre. Le souffle court. Sarah était là. Pâle sur le lit blanc. Une perfusion au bras. Les yeux creux. À 30 ans, elle semblait fragile. Brisée. Ses boucles noires étalées comme une auréole sombre. Emmeline. Murmura-t-elle. La voix à un fil ténu. Pourquoi es-tu venue? Parce que je t'aime encore. Toujours. Les mots sortirent. Nus. Sans phare. Sarah pleura. Et Emmeline s'approcha. Prenant sa main dans la sienne, cette main d'artiste. Calleuse de pinceau. Qui avait autrefois caressé sa peau avec tant de tendresse. Elles parlèrent toute la nuit. Les mots coulant comme le Tibidabo sous la lune. De la rupture. De la douleur. De l'autre femme une passade. Un pansement sur une plaie ouverte. Du bébé perdu. Un rêve avorté qui les reliait malgré tout. J'aurais voulu que ce soit le nôtre. Sanglota Sarah. Emmeline hocha la tête. Les larmes coulant. Moi aussi. J'ai été égoïste. Pardonne-moi. Le lever du soleil les trouva enlacés. Un fragile armistice. Mais le chemin vers la guérison était long. Pavé de débris. Emmeline démissionna de Madrid. Revenant à Barcelone pour un poste moins prestigieux mais plus humain. Sarah. Sortie de l'hôpital.
reprit ses toiles. Peignant maintenant des scènes de renaissance, des vagues qui se brisent mais se reforment. Des cœurs fissurés réparés par des fils d'or. Pourtant, la confiance était ébréchée. Les nuits. Les doutes ressurgissaient, et si tu repartais, chuchotait Sarah. Emmeline serrait plus fort. Jamais. Tu es mon foyer. Un an plus tard, lors d'une exposition au Picasso Museum, Sarah dévoila une toile monumentale, 2 silhouettes entrelacées sur une plage pluvieuse. Écho de leur rupture. Le public applaudit. Mais pour elle, c'était une confession. C'est nous, dit Sarah en vernissage, embrassant Emmeline devant tous. Un baiser salé de larmes et de sel marin. Mais le destin, ce farceur catalan, réservait encore des tours. Une lettre arriva, une offre pour Emmeline à Paris, la ville de leur début. Tentation ou piège? Sarah la trouva, les yeux emplis de peur. Tu vas accepter? Emmeline déchira la lettre. Non. Notre histoire est ici, en Espagne. Avec toi. La vie reprit son cours, mais avec la prudence d'un funambule sur un fil usé. Emmeline, de retour à l'hôpital clinique, se consacrait à des cas plus humains, pédiatrie, où les rires des enfants contrebalançaient les pleurs des parents. Sarah, elle, fleurissait artistiquement. Sa série, Fracture et or, inspirée par la philosophie japonaise du kintsugi, qu'elle avait découverte lors d'un voyage solitaire à Kyoto l'année précédente, attira l'attention des galeries de Madrid et même de Paris. Des critiques parlaient d'une « renaissance lesbienne », un terme qui fit sourire Sarah, si seulement c'était si simple. Elles réaménagèrent l'appartement de Gracia, ajoutant des touches de lumière, des rideaux en lin blanc, des plantes suspendues qui filtraient le soleil catalan en motifs dansant sur le parquet ancien. Les matins devinrent rituels, café fort pour Emmeline, qui lisait Le Monde sur son balcon étroit, et croquis rapide pour Sarah, capturant le profil endormi de son amante. Tu es plus belle au réveil qu'en toile de maître, murmurait-elle, pinceau en main. Mais les ombres persistaient. Emmeline, hantée par la perte du bébé de Sarah même si ce n'était pas le sien, se surprenait à rêver d'enfant. Lors d'un dîner chez des amis communs, une couple lesbien de Valence, avec leur fils adoptif de 3 ans gambadant pieds nus, le sujet surgit. Vous y pensez? Demanda Laura, la compagne de Sarah, une avocate aux cheveux courts et au sourire contagieux. Sarah rougit, jetant un regard à Emmeline. Peut-être. Un jour. Ce « peut-être » devint un pont fragile entre elles. Emmeline consulta en secret une spécialiste en fertilité, explorant les options, insémination, adoption, mère porteuse. Pour nous, nota-t-elle dans son journal. Un carnet relié cuir acheté à la Casa Batlló. Mais la peur de l'échec la paralysait. Et si l'ambition ressurgissait? Et si Sarah, guérie de sa douleur, réalisait qu'Emmeline n'était plus assez? La première fissure apparut lors de la Fira de Barcelona, un salon artistique où Sarah exposait. Emmeline, en pause de l'hôpital, arriva tard, épuisée par une épidémie de grippe saisonnière. La foule bourdonnait, collectionneurs en costumes impeccables, artistes aux allures bohèmes. Sarah, radieuse dans une jupe fluide bleu azur, discutait avec une femme élégante, une galeriste parisienne nommée Isabelle, aux cheveux platines et au décolleté plongeant. Emmeline sentit un pincement au ventre, un écho de jalousie ancienne. Chérie,
Sarah l'aperçut, l'embrassant avec effusion. Isabelle sourit. Un sourire de requin poli. Votre muse? À ce qu'on dit. Enchanté. Docteur. Sarah m'a tant parlé de vous. Le ton était mielleux, mais les yeux scrutaient. Plus tard, dans un coin discret, Sarah confia, elle propose une expo solo à Paris. Imagine, la capitale. Les lumières. La reconnaissance. Emmeline força un sourire. C'est génial. Tu le mérites. Mais cette nuit-là, au lit, les mots jaillirent. Et moi? Dans tout ça? Tu repars? Et on recommence le cycle? Sarah se raidit. Ce n'est pas comme toi et Madrid. C'est une opportunité? Pas une fuite. Et puis? Tu viendrais avec moi? Non. Emmeline se tut. Le cœur serré. Venir? Quitter l'hôpital? Sa stabilité chèrement reconquise? La discussion s'envenima, passant de murmures à cris étouffés. Tu doutes toujours de moi, lança Sarah, se levant nue dans la pénombre, son corps sculpté par des années de yoga se découpant contre la lune. Après tout ce qu'on a traversé? Emmeline pleura en silence quand Sarah s'habilla et sortit, claquant la porte. Les heures s'étirèrent, solitaires. Au lever du jour, Sarah revint, les yeux rougis. Pardon. C'est la pression. Isabelle. Elle flirte. C'est son style. Mais toi. C'est toi. Elles se réconcilièrent dans les draps froissés. Corps contre corps. Un balai lent de caresses et de pardon. Mais la graine du doute était plantée. L'été arriva. Torride et sensuelle. Avec ses furias et ses nuits blanches. Elles s'échappèrent à Sitges. Une station balnéaire gay-friendly à 1 heure de Barcelone. Où les plages de sable fin accueillaient des couples comme le leur sans jugement. Là. Sous un parasol rayé. Sarah confia son secret, j'ai refusé Paris. Pour nous. Pour un avenir ici. Emmeline. Émue. L'embrassa. Le sel de la mer sur leurs lèvres. Et l'enfant, osa-t-elle. Sarah sourit. Timide. Oui. Essayons. Ensemble. Les mois suivants furent un tourbillon d'espoir. Consultation. Test. Rire nerveux face aux échographies. Emmeline. Promue à un poste de senior. Trouva un équilibre, médecine compatissante. Amour nourri. Sarah peignit une série sur la maternité queer, ventre rond sous des voiles arc-en-ciel. Mains féminines protégeant des vies naissantes. Une toile devint leur talisman, 2 femmes. L'une en blouse blanche. L'autre au pinceau. Entourant un berceau vide mais prometteur. Puis vint l'hiver. Et avec lui. La trahison. Emmeline rentra un soir de garde. Trouvant l'appartement vide. Un mot sur la table, je suis à l'atelier. Tard. Bisous. Mais l'instinct la poussa vers le quartier de Poblenou, où Sarah louait un espace pour ses grandes toiles. La porte était entr'ouverte. Et les voix filtrèrent, rire bas. Un murmure intime. Emmeline poussa le battant. Le cœur cognant. Isabelle était là. Penchée sur Sarah. Leurs lèvres se frôlant dans un baiser volé. La galeriste recula. Surprise.
Emmeline. Ce n'est pas. Sarah pâlit, se levant d'un bond. Attends. C'est rien. Elle m'a surprise. Mais les mots sonnaient faux. Comme un diagnostic erroné. Emmeline sentit le monde basculer. 6 ans. Sarah. Et tu recommences? Avec elle? La confrontation fut un ouragan. Isabelle partit, laissant un sillage de parfums capiteux. Sarah pleura, supplia, c'était une erreur. La pression de l'expo. Le doute sur le bébé. Elle était là. Et toi? Si loin avec tes gardes. Emmeline hurla, loin? J'ai tout sacrifié pour toi. Madrid. Paris. Mon ego. Et toi? Tu me trahis pour une opportunité? Les objets volèrent, un pot de peinture renversé, éclaboussant le sol de bleu rageur. Sarah s'effondra à genoux. Je t'aime. C'était stupide. Un moment de faiblesse. Pardonne-moi. Comme je t'ai pardonné. Emmeline hésita. Le cœur déchiré. La trahison brûlait. Mais l'amour persistait. Tenace comme une racine dans la roche catalane. Elle aida Sarah à se relever. Mais le baiser qui suivit fut amer. Teinté de sel et de mensonges. Les semaines d'après furent un purgatoire. Emmeline dormit sur le canapé, les yeux cernés par l'insomnie. Sarah annula l'expo avec Isabelle. Mais le mal était fait. Lors d'une échographie, le médecin annonça, tout va bien. Le cœur bat fort. Un battement qui scella leur armistice. Pour l'enfant, dirait l'encoeur. Mais le lien, ce fil d'or du kintsugi, était fissuré plus profondément. Le printemps fleurit. Et avec lui, la grossesse de Sarah s'arrondit. Emmeline posa sa main sur le ventre, sentant les coups de pied minuscules. Notre miracle? Murmura-t-elle. Sarah sourit. Mais ses yeux trahissaient la peur, et si l'amour ne suffisait pas? Un soir, lors d'une promenade au parc Güell, sous les mosaïques ondulantes de Gaudí, Sarah craqua. J'ai peur. Emmeline. Peur qu'on se brise à nouveau. La trahison. C'était mon cri d'aide. Je me sentais invisible. Emmeline s'arrêta, prenant son visage en coupe. Tu n'es pas invisible. Tu es tout. Laisse-moi te prouver. Elles s'embrassèrent là. Au milieu des touristes. Un baiser profond. Chargé de promesses renouvelées. Mais au fond, Emmeline savait, la guérison exigeait plus que des mots. Il fallait reconstruire. Pierre par pierre. L'accouchement approchait. Et avec lui, un nouveau chapitre. Emmeline prit un congé, se formant en néonatologie pour être prête. Sarah, alitée par précaution, peignit des visions d'avenir, une famille, des rires, un amour résili. Pourtant, un appel anonyme brisa l'idylle. Isabelle, vengeuse, envoya des photos non du baiser, mais d'un texto compromettant de Sarah. Viens ce soir. J'ai besoin de toi. Envoyé des mois plus tôt, mais suffisant pour raviver les flammes. Emmeline confronta Sarah. L'épreuve en main. C'est fini? Sarah jura, non. C'était avant. Un regret. Crois-moi. Les cris attirèrent les voisins.
Un couple âgé qui frappa à la porte avec du thé et des mots de sagesse. L'amour en Espagne est comme le flamenco, passionné. Mais il faut danser ensemble. Cette nuit-là, elles dansèrent littéralement. Dans le salon, une valse lente sur une playlist de chansons françaises mélancoliques. On recommence, dit Emmeline. Pas à zéro, mais plus forte. L'été revint, lourd d'humidité méditerranéenne, et avec lui, la naissance. Ce fut un matin de juillet, dans la chaleur étouffante de l'hôpital, que Sophia arriva au monde d'un cri strident. Un paquet rose de 4 kilos, aux yeux déjà pétillants comme ceux de Sarah. Emmeline, en tenue stérile, coupa le cordon avec des mains tremblantes, des larmes brouillant sa vue. Bienvenue, petite guerrière, murmura-t-elle, déposant l'enfant sur la poitrine de Sarah, épuisée mais radieuse. Les premiers jours furent un enchantement. L'appartement se transforma en cocon, berceau en bois sculpté, mobile de papier découpé représentant des vagues et des étoiles. Un tirelet discret pour Emmeline qui allaitait aussi, partageant ce lien primal. Sophia tétait avec voracité, ses petits poings serrés comme pour agripper l'avenir. Sarah, en convalescence, composait des berceuses, Duerme, Mi Amor, Bajo el Sol de Cataluna, sa voix douce couvrant les pleurs nocturnes. Emmeline, en congé maternité, redécouvrit la tendresse. Elle berçait Sophia lors des promenades au Mercat de la Boqueria, achetant des fruits frais et des fromages locaux, imaginant des pique-niques familiaux sur les Ramblas. Regarde, notre fille, disait-elle à Sarah, qui hochait la tête, émue. La trahison semblait lointaine, un nuage dissipé par le soleil de la maternité. Mais les fissures, comme les failles sismiques de la Catalogne, ne se comblent pas si facilement. Isabelle réapparut, non par malice, mais par un hasard cruel, une expo collective à Barcelone où Sarah était invitée. Je ne veux pas y aller, confia-t-elle à Emmeline. Mais c'est pour ma carrière. Pour Sophia. Emmeline, généreuse, l'encouragea, va. Montre-leur qui tu es. Je garde la petite. La soirée fut un succès, critiques élogieuses. Vente record. Sarah rentra tard. Les joues rosies par le cava. Un chèque en poche. Mais dans ses yeux, une ombre. Isabelle était là. Elle a présenté des excuses. Pour tout. Emmeline se raidit. Sarah hésita. Rien. Juste des mots. Mais elle a dit qu'elle regrettait. Que c'était une erreur de jugement. Les mots innocents allumèrent l'étincelle. Emmeline, épuisée par les nuits hachées de Sophia, explosa, des excuses? Après ce qu'elle a fait? Et toi? Tu l'écoutes? Sarah défendit, c'est professionnel. Je ne suis pas une gamine. La dispute grandit. Sophia pleurant dans son berceau comme un cœur tragique. Tu ne me fais pas confiance, cria Sarah. Après tout ça? Tu doutes encore? Emmeline partit. Marchant sans but dans les rues nocturnes de Barcelone. Passant devant le Marmagnom illuminé. Où les couples dansaient salsa. Elle s'assit sur un banc face à la mer. Les vagues murmurant des vérités amères. L'amour. Ce feu. Consumait autant qu'il réchauffait. Était-ce viable? Pour Sophia. Oui.
Mais pour elle? Le lendemain. Une trêve, thé à la menthe? Excuse murmurée. On va voir un thérapeute? Proposa Emmeline. Sarah accepta. Et les séances au centre LGBTQ+ du quartier de l'Exemple devinrent un refuge. La thérapeute, une femme d'une cinquantaine d'années aux lunettes rondes et à l'accent andalou chantant, les guida. L'amour n'est pas une ligne droite. Mais chéra, c'est un labyrinthe. Et la trahison? Une porte qu'on ferme pour en ouvrir une meilleure. Les mois passèrent. Sophia grandissant en une tornade de boucles noires et de rires contagieux. Emmeline reprit le travail à mi-temps, se spécialisant en santé maternelle, aidant d'autres couples comme le leur. Sarah, boostée par le succès, lança un atelier d'art pour femmes queer, un espace safe où peindre ses cicatrices. Pour celles qui se sentent brisées, dit-elle. Pourtant, le chaos guettait, tapis dans l'ombre. Un congrès médical à Séville invita Emmeline, une keynote sur l'éthique en médecine reproductive. Une chance de briller. C'est à Séville. Pas loin. Minimisa-t-elle. Sarah, jalouse de l'attention. Bouddha, encore tes ambitions. Et nous? Emmeline partit, promettant un retour rapide. Mais Séville, ville des passions flamenco, l'envoûta. Lors d'une réception, elle rencontra Clara, une pédiatre argentine aux yeux sombres et au rire comme un tango. Conversation profonde sur la parentalité lesbienne. Vin doux de Jerez. Une danse innocente qui s'allongea jusqu'à l'aube. Rien de physique, Emmeline résista. Mais le flirt intellectuel raviva une flamme oubliée, être vue. Désirée pour son esprit. Pas seulement pour son rôle de mère et d'amante. De retour, Sarah sentit le changement, un éclat dans les yeux d'Emmeline. Un parfum exotique sur son col. Qui est-ce? Demanda-t-elle lors d'un dîner tendu. Sophia jouant à leurs pieds avec des cubes en bois. Emmeline nia. Mais le mensonge pesa. La nuit. Sarah fouilla son téléphone, un texto de Clara. Merci pour cette nuit magique. Reviens vite. La confrontation fut explosive. Tu m'as trahi à ton tour, hurla Sarah. Les larmes coulant. Emmeline. Coupable. Avoua, c'était rien. Juste. De l'air. Je me sentais étouffée. Sarah rit. Un rire hystérique. Étouffée? Par notre famille? Par l'amour que tu disais éternel? Va avec elle. Alors. Pars. Emmeline refusa. Mais le mal était fait. Sophia, sentant la tension, pleura des nuits entières. Elles se séparèrent temporairement, Sarah chez sa sœur à Valence avec la petite. Emmeline seule dans l'appartement vide. Un fantôme errant. Les appels quotidiens étaient des mines. Comment va Sophia? Elle te manque. Mais sous les mots, la rancune bouillonnait. Clara appela, proposant une visite. Emmeline déclina. Mais le doute s'insinua, et si? Non. L'amour pour Sarah, imparfait, était plus fort. Elle prit un train pour Valence, arrivant sous une pluie battante, comme un écho de leur rupture originelle. Sarah ouvrit la porte. Sophia dans les bras, les yeux gonflés. Qu'est-ce que tu fais là? Je reviens. Pas pour Sophia seulement. Pour nous. J'ai rompu avec Clara avant même que ça commence. C'était un mirage.
Toi. Tu es réel. Sarah pleura. Et elles s'embrassèrent sous l'averse. Un baiser trempé de pluie et de rédemption. Sofia gazouilla. Comme pour sceller le pacte. De retour à Barcelone, elles réinventèrent leur vie. Thérapie hebdomadaire. Date night sans enfants, dîner au Botafumero avec vue sur le port. Danse salsa dans des clubs cachés. Sarah exposa une nouvelle série, Liens brisés. Reforgés. Des toiles ou des chaînes d'or reliaient des cœurs fracturés. Emmeline y figura. Anonyme mais reconnaissable, blouse blanche tachée de peinture. Main tendue vers une autre. Un soir d'automne, alors que les feuilles des platanes jaunissaient, elles adoptèrent un rituel, écrire des lettres d'amour hebdomadaires. Lues à voix haute. Cher amour. Tu es ma France en Espagne? Ma passion latine dans le froid nordique? Écrivit Emmeline. Sarah répondit, tu es ma chirurgienne du cœur? Celle qui recoud mes plaies avec tendresse. Mais le destin, espiègle, testa encore. Un scandale éclata à l'hôpital, une erreur médicale sous la supervision d'Emmeline. Un enfant en danger. Les médias s'emparèrent, négligence dans la santé maternelle? Emmeline, innocente mais responsable, affronta l'enquête. Les nuits blanches de stress. Sarah la soutint. Mais la peur revint, et si on te retire tout? Ta carrière? Notre stabilité? Emmeline tint bon. Prouvant son innocence avec des preuves irréfutables. Acquittée. Elle émergea plus forte, écrivant un article sur la résilience en médecine queer. Sarah, fière, organisa une lecture publique au Atne barcelonais, où elles parlèrent ensemble, l'amour, comme la médecine, guérit par couche. Sofia grandit. Apprenant ses premiers mots, maman, pour les deux. Un égalitarisme naturel. À 3 ans, elle dessinait des gribouillis roses et bleus. 10 ans, c'est vous deux. Ensemble. Un oracle enfantin qui les touchait au vif. Pourtant, la réaction vint d'un allié inattendu, la sœur de Sarah, qui confessa lors d'une visite, j'ai su pour Isabelle. J'aurais dû te dire. Sarah, blessée par ce silence familial, confronta, pourquoi? La sœur pleura, peur de briser votre famille. Mais l'honnêteté est le ciment. Cette révélation força une purge, aveu complet. Pardon renouvelé. Plus de secrets? Jurèrent-elles. Scellant par un tatouage discret, un cœur brisé? Recousu d'or? Sur l'avant-bras de chacune. Les années s'écoulèrent comme le hébreu paresseux, emportant les débris vers la mer. Sofia entra à l'école maternelle. Une petite aventurière aux tresses ornées de rubans arc-en-ciel. Fière de ses 2 mamans. Emmeline, à 40 ans maintenant, dirigeait un département dédié à la santé LGBTQ+ à l'hôpital, formant une génération de médecins empathiques. Ses conférences à travers l'Espagne, Bilbao, Grenade, même un détour à Paris était des triomphes. Mais elle rentrait toujours, valise en main, vers Gracia. Sarah, à 38 ans, devint une figure de la scène artistique queer européenne. Une expo rétrospective au Reina Sofia de Madrid attira des foules. Et un documentaire sur sa vie. Couleur de l'âme. Remporta un prix à Cannes. Isabelle? Une ombre effacée. Remplacée par des collaborations saines. J'ai appris à choisir l'amour sur l'ambition. Confia Sarah dans une interview, serrant la main d'Emmeline Orchamps. Leur couple,
forgé au feu, était maintenant un chêne catalan, racines profondes, branches étendues. Les disputes persistaient sur les factures, les gardes tardives, les choix artistiques, mais elles se résolvaient en rire, en étreinte, en « je t'aime » susurré. Sophia, observatrice aiguë, commentait, vous vous chamaillez comme dans les dessins animés. Mais vous vous réconciliez toujours. Un été. Pour leurs 10 ans d'amour recomposé, elles retournèrent à Paris non pour fuir, mais pour clore le cercle. Marchant main dans la main le long de la Seine, sous les platanes centenaires, elles revivirent leur rencontre. Ici. Dans ce café, dit Emmeline, pointant un bistrot inchangé. Sarah sourit, et maintenant? Regardez-nous, une famille. Une vie. Sophia. 8 ans. Courait devant, criant, plus vite. Maman. Elles rirent. Essoufflées. Ce soir-là. À Montmartre. Sarah offrit une toile, elle 3. Enlacée sur une plage barcelonaise. Sous un ciel étoilé. Notre histoire? Dit-elle. Emmeline pleura. Touchée. Mais la vie, humaniste dans sa cruauté, réserva une ultime épreuve. Un diagnostic tomba, Emmeline. Un nodule thyroïdien suspect. Biopsie. Attente. Peur viscérale. Sarah, pilier de force, annula une expo pour veiller, tenant sa main lors des scanners. Quoi qu'il arrive, on affronte ensemble, murmura-t-elle. Sophia, sentant l'angoisse, dessina des cœurs, maman Emmeline guérit vite. Le verdict fut bienveillant, bénin, opérable. La chirurgie. Un succès. Laissa Emmeline avec une cicatrice fine. Comme un rappel, les blessures cicatrisent. Mais Marc. De retour chez elle. Sous les applaudissements de l'hôpital. Sarah organisa une fête, paella géante. Guitare flamenco. Amis de tous horizons. Lors de la soirée, Emmeline prit le micro. La voix encore rauque, l'amour n'est pas absence de douleur, mais courage de l'embrasser. Sarah. Sophia. Vous êtes ma médecine. Merci de m'avoir sauvée. Encore et encore. Sarah l'embrassa. Devant tous. Un baiser franc. Victorieux. Sophia sauta dans leurs bras, ma famille. Les années suivantes furent paisibles. Rythmées par les saisons espagnoles. Sophia grandit en une ado curieuse. Passionnée d'art et de science. Écrivant des poèmes sur l'amour fluide. Emmeline et Sarah. Cheveux grisonnants mais cœur jeune. Voyageaient, Toscane pour les vignes. Maroc pour les souks. Toujours main dans la main. À 50 ans. Lors d'une retraite à la Costa Brava. Elles renouvelèrent leur vœu non officiel. Mais sacré sur la plage où tout avait commencé à se briser. Après 6 ans. 10. 20. Je te choisis encore? Dit Emmeline. Anneau d'or simple à l'annulaire. Sarah répondit, et moi? Je te pardonne? Je t'aime. Je vis pour toi. Sophia. Adulte maintenant? Les filma pour un court-métrage, Liens éternels. Il remporta un festival à Sitges. Un clin d'œil ironique. Vous êtes mon inspiration? Dit-elle. Les yeux brillants. Et ainsi, dans la tapisserie de la vie tissée de rupture,
Trahison. Joie et larmes. Leur histoire s'inscrivit, un roman français en terre espagnole. Cassé Ashtine dans ses tempêtes. Émouvant dans ses calmes. Romantique dans ses passions. Humaniste dans sa résilience. Car l'amour, vrai, ne rompt pas, il se refait, fil par fil, jusqu'à l'infini.